นักเรียนเคยรู้สึกไหมคะว่าเรียนภาษาอังกฤษมานานแต่พอถึงเวลาต้องใช้จริงกลับพูดไม่ออกเอาจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเดียวค่ะปัญหาหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนภาษาอังกฤษหลายคนโดยเฉพาะกลุ่มคนวัยทำงานอย่างพวกเราพบเจอก็คือไม่มีโอกาสฝึกใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริงๆมากพอทำให้เวลาที่เราต้องไปใช้จริงๆเราขาดความมั่นใจค่ะเอาจริงๆนะการเรียนจากหนังสือเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะคะแต่พอต้องถามทางหรือว่าสั่งอาหารจริงๆกลับรู้สึกว่ามันยากกว่าที่คิดวันนี้ครูหวานมีตัวช่วยที่จะมาแก้ไขปัญหานี้ค่ะนั่นก็คือ iTalki ค่ะ iTalki เนี่ยมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันเขามีบทเรียนตัวต่อตัวที่ปรับให้เหมาะสมกับนักเรียนเลยค่ะช่วยฝึกสถานการณ์ในชีวิตจริงแบบที่เราจะได้เจออย่างแน่นอนถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรามาทดลองเรียนกันจริงๆเลยค่ะวันนี้ครูหวานจะมาคุยกับคุณครูโซอี้ค่ะคุณครูโซอี้เนี่ยเป็นคุณครูจาก iTalki ที่พูดภาษาอังกฤษสำเนียง British นะคะซึ่งวันนี้คุณครูโซอี้ก็จะมาเป็นผู้ช่วยของครูหวานในการฝึกออกเสียงเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะมาดูกันเลยค่ะ Hi yes I can hear you Yeah, great. So it sounds like you do know the IPA, the International Phonetic Alphabet, because yeah, they're like I'm not sure if they're diphthongs, but they're a different kind of sound than Thai. But actually, you said them really, really well. So it's just about experimenting and also then linking words too. Oh. So yeah, so you're right, change. And then even harder in past tense, which you find might be difficult, changed. Yeah, or even some words, because what you can see as in like a literal letter, it might be like EASY, easy, but when you say it, then S becomes Z, which is like, what is going on? Yeah, and in English comes from a variety of languages that have all influenced, and then people came from different countries to kind of invade us and brought with them the languages, and then they all integrated, but like the GH sound, rough, tough, but then laugh or through, and yeah, guessing, unfortunately. So, my advice, if you don't feel confident pronouncing words or you don't feel confident speaking English, don't worry. It's so good to hear people from around the world even trying, experimenting with language, and every small step will get you to the bigger picture. You can't learn to run before you can walk is an English idiom, and it's the same with pronunciation. So what you can do is you can practice speaking out loud on your own, actually. You can look in the mirror, you might not want to, but you can copy very simple sentences from YouTube or Netflix. You could read a book out loud. And just be kind to yourself and know that everything you're doing is going to make you better at English. You don't have to be perfect straight away. That sounds good. Thank you so much teacher เห็นไหมคะว่าคุณครูโซอี้เนี่ยมาช่วยดูเรื่องของการออกเสียงค่ะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยพูดเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นบทเรียนแบบนี้นะคะจะทำให้เรามั่นใจเวลาต้องใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริงมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปเราจะมาฝึกการสนทนาในที่ทำงานกันบ้างค่ะบางคนอาจจะมีปัญหาเวลาเรามีประชุมหรือว่าต้องไปคุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วบางทีเราอาจจะไม่เห็นด้วยหรืออาจจะเห็นด้วยแต่เราไม่รู้วิธีการพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะถ้ายังไงเราเนี่ยมาเจอกับคุณครูเดวิดคุณครูคนต่อไปกันดีกว่าค่ะ Hi Hi there. Just give me one second please Hello Yes. Okay. So maybe it's similar in some ways to yours. Good. Any questions about that? Do you know what it means here to lose face? What does it mean? Can you clarify that please? Yes, sure. So I would say to lose face is something that makes you embarrassed. Maybe it's socially awkward. It causes you, in Thai, I think you might say เสียหน้า Is that right?
Yes, that's right. So yes, I think you can relate to this here in Thailand and in Japan. They have this similar culture in that way. Okay, yeah. So I understand that formal language can be very complicated and advanced, but I would say there are levels you can use. Like we said in the example before, I'm not sure about that. And actually, that's okay to use that. But if you can practice and improve and start to use things like, I have some doubts, or even I have reservations about that. So often there's levels of formality, how formal something is, and levels of advanced usage as well. Okay. Yeah, so my advice is just to try things. Don't worry, everybody makes mistakes, even native speakers. So don't worry about making mistakes. If you say something, let's say, for example, you say, I have a reservation. Okay, and this is a slight mistake, but and then you go on to explain why you think something might not work. People will understand that quickly, and they won't focus on the fact that you didn't say it perfectly. They will then go on and listen to what you have to say, because that's the most important thing. You want to use English as a tool to explain your ideas, to communicate with people internationally. So focus on that. If you get a bit nervous and worried about making mistakes, remember that you have an important message to say, and that's what people really care about the most. I agree with you. Thank you so much for today. Thank you, Namwan. ขอบคุณ Thank you ค่ะ for coming to work with me. Thank you ขอบคุณค่ะ It's been a pleasure. ขอบคุณครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนวัยทำงานเนาะการพูดคุยแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นเวลาต้องไปคุยกับคนใหม่ๆหรือว่าคุยกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานในที่ทำงานของเรานะคะการฝึกกับครูแบบตัวต่อตัวแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าการพูดคุยกันอะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ครูหวานจะพาทุกคนมาดูการจองบทเรียนใน iTalki ว่ามันง่ายขนาดไหนนะคะเราสามารถเลือกครูได้จากกว่า 30,000 คนทั่วโลกเลยนะจะเลือกตามช่วงเวลาว่างของเราก็ได้ค่ะราคาหรือแม้แต่หัวข้อที่เราอยากเน้นก็ได้เช่นการสนทนาในชีวิตประจำวันหรือภาษาอังกฤษสำหรับธุรกิจการทำงานก็ได้แล้วความดีงามของ iTalki นะคะคือมันยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะนักเรียนเราสามารถเลือกเวลาเรียนตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะแล้วบทเรียนเริ่มต้นเพียงแค่$5เท่านั้นแล้วจ่ายตามบทเรียนได้เลยค่ะไม่มีการ subscribe อะไรทั้งนั้นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะเราจะได้เรียนกับครูเจ้าของภาษาเหมือนกับที่ครูหวานเรียนเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะเป็นการฝึกในสถานการณ์จริงที่เราจะได้ใช้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่บ้านหรือว่าเวลาออกไปเที่ยวเข้าสังคมต่างๆ iTalki เนี่ยช่วยนักเรียนได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วตอนนี้ถึงเวลาของนักเรียนแล้วค่ะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะเพื่อเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษกับ iTalki แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมใช้โค้ด ONAIR ด้วยค่ะ ONAIR นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อเครดิตเรียน$10เนี่ยเราก็จะได้รับฟรีอีก$5ทันทีสำหรับการเริ่มเรียนครั้งแรกค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตรงนี้เนี่ยจำกัดเพียงแค่50คนแรกเท่านั้นค่ะรีบหน่อยค่ะครูหวานเชื่อว่าบทเรียนตัวต่อตัวแบบนี้เนี่ยจะทำให้ได้รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นเวลาใช้ภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในชีวิตประจำวันและการทำงานอย่างแน่นอนค่ะมาเริ่มต้นเรียนกับ iTalki ด้วยกันแล้วเรามาฝึกความมั่นใจไปด้วยกันกับครูหวานและ iTalki นะคะเจอกันค่ะ